Chwrai nasijai mwthai tong sio. Sugo ma, tam naithok ka sala. Naithok ka. Bishalgarh ni V-Mart o phaidi norok paiphi bidi nai pura. Ko paina kha chwng santin bagwi mo. Na naithok ka sabi di. Ri kwma paisi ko tao bini khai bor si sai man na bwswk wngkha. Sanai. Hello everyone, welcome back to my new vlogs. Hwnkhe chwng tini kaisa jaga thangna nai tongo, norok nai tongdi mane tini hwnkhe kisa khwnani birthday ni santin bagwi shopping kisa khaina thang nai tongo. Hwnkhe norok nai tongdi video no paiya sak. Hwnkhe ko borok bo ko paijak ready sedi hwnkhe teibo borok tongo hwnkhe bike bai thata hwnkhe ba ko sari ko kisa sari bolte ko 2ta baji tongo hwnkhe thangwi tongo hwnkhe tak thana hinwi okhornai kwchwng bag rok nabaijak hwnkhe bo borok okhor bai kha hwnkhe ko. Thana kya hande. Bo tauk de hingye si suira bo tauk. Ma thangan hinwi ko borok thangni ko bo ting hingke aro kajak. Borok ma thana tong thokjak gini. Sibi galak ni kirijak si bahai wngwi tong sio na. Hingke thaisinai. Ma. A bike kenya kana chedo. Iko borok phai tongo, chwng khe yango bwskango. Yango, yango, yango. Bai doga swk chagwi manglak. Hingkhe tabuk bazaro bathakjak. Ede mo rang kisan thang sang tini babu. Na. Gobo yang bamjak sa. Thas thanani bo bo yesi suri yoka thas thasi nai bo. 1 November o hwnkhe boni birthday ta haya da, jana? Ani birthday hinwi gudung. Kebo 1 year yang sinai ta. Hai de na? Ni, baba. Happy birthday to you hinwi na ano wish khai bidi hinsan. Kana ani happy birthday hinwi gudung. Ani happy birthday. Babra sa bathak laijak ta. Haga tungin babu. ATM rang tisa saman. Ko rang tisa twi hai kebo. Se ba 500 note kosom kosom kisu gorom na. Wa, wa, 500 note gorom gorom. Shanti, ni baba no 500 san gar di. Jungna khaja kare. 10 taka ni turi khona ngana. Hanu rang sao bike bo kom sana ya. Bo thok danan bagwi komo rang ni 1 liter. Tai kuchuk khaja. Tem jana keteng mani rok sep jana. Ku bike le rang. Ora lipstick nang to kata. Hingke tabuk thanai ka borok sokphi kha tini kol sep man ko borok. A borok se pura sem sem ang si confuse wngwi thangkha. Sokpai baijak mastan rok borok bisam siya rok ni. Sokpaijak tabuk khe mala se. Hapai bidi. Video bisingo allow re tano sido. An bisali thujak si. Imo sa hingke na. Video allow ro o jaga. Gari bo kaham kaham no. E genji naithogo hai wng tongo hai bo. Naidi. Nok si pai ni. Swngo tamo. O masing ni kut rok phaikha hai de. Chwla rok ni ari ma. Kuphur tamo. Pura naithok ka kumo. Satu te se. Naithok ka ble. Nanya yang kha. Ana phide yang naithok ka ble. Nanya naija. Nin ba tongo no. Mon nanya man ba. Panya lagi. Olo phager tu te bupa. He nang ano nai chong. Ko borong kha. Ai dam na nai pai di ba. Pai di ba. Chukti bai mana ne. Lang ima naithok jak, ima naithok ble. Rik bu kaham, quality bu kaham wng ano mo. Only 700 si. Na, ko. Ang sa thujak. Imo bwrwi rong su de no sila rong su. Kaham kaham no rik. Kaham gun hari ma. Wow, naithok suka naithok ble. Sineng ni yang Bishalgarh ni o simo mar mar mo naithok ka. Price bai rik bai naithok ka ta hai bano. Tongo, tongo iko. Ma paina ma phai ma. Rice mill thabo emte kari thatai. Paina di. Paiya. Ko, oh, imo washroom songa na. Oh, try room sabo. Washroom baba. Washroom sin tongo. Naithokjak. Iko comfort toi ma hai rik ni komo tangya de. Advertise rong ma hai. Ko, mo nang naithokjak mo ni sla rong ni ta ko. Mo te raja nai le nai suka. Ko bi masanga na lu paina di. Naithokjak bo to naithok lai naithok naithok collection to. Nang sak di ta, sungdi camera kan nang le main. Kusur dong mar tong le. Yang tam na jana saimiya. Yang ko. Babu, mode. 1050 taka sina chukata. Naithok khe nasna nai. Nadi. Mama, ani sakni ya. Ani sakni ya, boro boro koton. Ogole, ang le. Sir, o goti o sisuk o kurta rok paiya hingke ya bai si musangan hai. MT mall o hamman jago, jai permission gana. Bisramganj V-Mart ni theka phano, sini Bishalgarh ni V-Mart no mani kaham kaham di kaham kaham sobo kya. Oh. Komo nai di. Ga mukha buirungni, wow, naithokjak suka mola. Ah, gubur da. Kosom to. Hari mo naithok su ang kari phano ba. Wow, naithok. Mun tam haisa. Mo hwnkhe bo bono kosom. Dik tam dan hai tamo. Naithok mun. So sundar. Ke sok paikha aser rong ni rik nai bagwi kono hari rik si sitra sitra ma. Tam rik sitra sitra mangsala. Tabo. Tam rik naithok kwrwi sa. Obo. Mo nanyar kaisa engkla tabuk no. Tabuk nanya ma jotai baro sa phaino se. Nari. Nari babu nanai. Ko paina kwchwng santin bagwi mo. Na naithok sabi di. Mo tuisa rogo thapuru kanwi mama hwnwi nyai nyai di. Ang bwswk khe muitu thajak bo siya. Nogo thayajak bo tei saimiya he da. Paikha bo siya thuka. Nwng tam nana nini girlfriend ni bagwi. Nwng tam nana. Boko. Wah. Pai di nini sharing kan pai di sala. Pai di. Bolo. Yes, nang tam sanjak ni ano. Nung tini. Bobo. Musa khujaknai towel. Nari ta? Nana. Gan bisan bani nai tumu towel nai mane sak khujaknai tutu. Tadi. Nari. Ri kukma paisi ko tau giling khai bor si sai man nang bisi gong kha. San nai. San mang sina hai kha. Hazar der hazar nang ya gasok bai jak nari. Tam pai re. Ses, tension. Ish. Ang bai buno rang sang mani kaisa rima kono der hazar ba. Tam manani. Mano. Engka. An bwsla phaiya no dog hwn pore. Bwsla, chwla ni rik sina sana chok bwlasa. Jurwa rok si phaiya jurwa rok. 2 year. Jurwa, nana ni jurwa kar khana. Mo naisok naisok ta komoro. Mutai ri khlai sing mano hai de, hai dong. Hame nang jurwa bwsa hamjago. Abo no. Yang le tam tong. Abo to hino mutai ri khlai sing mano de. Sugo ma tam naisok ka sala. Naithoka, naithoka. Bishalgarh ni V-Mart o phaidi norok paithak bidi nai pura, pura collection kaham. Naithok, naithok. Kisa bunya gare ang khub naithok kable pura collection tang winter ni, winter ni collection pura naithok, naithok. Suit rok bai kanjak nai ere ma. Chwngbo kanma da, tam sikla. Nas nari, na, tang modern dress ya de chwngbo modern. Na, na, chwng khe nas nari. Ai marok thon nanya di. Tam tong sa. Nari nam sa khe. Yakho kolok, ang yakho kolok naya. Ang kaya tong bla sa. Ang masingo juta. Nari. Mo suit bai kana juta. Ang sai song gala ba ang sai je. Komorok le. Size bepek dam. Hai dam pho kotor size mama. E bhai ka chocolate paile barang. Phunuk lai kisa? Emang nang klai nang no tin noko. Nang le tam nana, eh. Tama. Mama. Hey mama. Hey. Bwsa kata no. Mo e tau ke bottle nanya kitchen ni mani nanya ni. Bottle bo thas thas bla soro. Piang rok nanya. Bo. Oh. Sai majan taun bagi. Ni rok sa rok tok terung sung mana mele kare na. Nadi. Salak da. Na? Nanya di. Nanya ni sama ni gala. Yang rang uri male nunu. Uri tu. Tini. Nas nadi, tini saja suri wano. Daily daily duri na bo ko yang saja nas na baji ko. Oh. Nadi. Wah, diamond shape. Eh, gimana nih? Eh, kenapa? Kitchen ni khe. Mo mane current ni o tok twi rok boil khai mano sinde. Komon nadi. Chai ni twi rok muthung khai mano. Noodles rok bera na bagwi. Noodles rok bera mano. Busuk kimo price? 40 rupees. V-Mart price. Uko musi V-Mart price 40 rupees. Bera la V-Mart price. Oh. Ta mosla. Nungko, tamdan tong. Kaisa le gomti. Ha? Kwnwi nyadi, kwnwi, kwnwi, kwnwi nyadi. Kwnwi nyadi. Kom tong blasa o. Mar, mar. O ma yang le tam suk. Bogo tam nana. Omo. Abo naisik jadi ba? No, mwsadi. Mwsadi ma? Mwsadi. Oh, oh. Mwsa bo. Wah. An maireng bai sajak se, maireng no naiman se. Nadi. Boko. Nas nadi. Eh, iko bai kai nadi, ibo kai bedi bo. Boko mukar ri na. Boto. Bai khalai mana mano? Chwrai nasi jai mwsa mwsa jang sibo. Oh, mwsa photo. Aje masa kuni mana? Hala. Mwsa rung po. Borok khe yang man pai tong laio. Iko. Mung gana sim tamjan pai khibai khe po. Kwbangma. Bwswk mani kaham nai bini ko. Maya. Oro oro tongo na. Billing khai tong tabuk billing huma mas mani jak bwrwi. Imo na kha tak se bali. Na imo kaisa se. Buy one get one free. Amna khlai. Ko mani nai pai nai tabuk khe bill khai nai tongo ta. টোটাল হচ্ছে এখানে 3413 টাকা হয়েছে। এখন আপনারা এগুলো স্পিকার নিতে পারেন। 3000 টাকা শপিং, এগুলো স্পিকার। এটা প্রাইস আছে 1800 টাকা। Offer speaker ওই মাথা 999 তে নিতে পারবেন এটা। এটা পড়বো 999। আর এটা পড়বো 699। এটা 1 বছর ওয়ারেন্টি পাইবা। আর এটা পড়বো 599। 1 ইয়ার করে ওয়ারেন্টি পাইবা। যেহেতু তোমার 3000 টাকা শপিং হয়ে গেছে, এর অফারটা চলছে। আরেকটা আছে, এটা 849। Ani tam sakit jo. Omo khai jong phone ga offer no. Bluetooth mode. Offer, offer, offer sawng ga ba. Offer, offer khai jong. Sini mani packing wng tong tabuk. Koro khe baksa ma bai kha. Kong ko adda gira. Finally chwng ta mani painai nokhor nai tongma kha. Ko. Bill pay bathai bai kha. Oro nang voice edit chong. Finally, ke bill paper. Asal list lokha. Oh, maranga. Nadi ba? Bai, nokhor na jang hose. Paikha mamin bag na oinai. Gasung cake naiyan thango bini khana birthday ni ko bini babu songkhe sogoi sogoi bekha. Ko bo yong songkla. Tungui ko. Cake dukoro song thangi tongo. Cake flavor rok. Or rik lang nai ta khana nana ni bagwi nai. Ni sadi. Sadi bisti korok trisi rok si. Ko. Chwng tabuk bazar o sobaikha, bazar o sogwi nai, ko tabuk kisa lengman bagwi nai, biryani rok chanai tongo. Ang mangni thangbaikha, bo ukologo ta. Bo khe chini Modhupur bazar. Ha? Kolikata bazar thangwi mane. Eko tabuk chini chana nai tongo. Borok kwbangma, hai phano. Bisa sakni okholiya hinwi sai tongkha amayo. Nogo sok bai kha takle. Kwtal manwi rok. Tei mangni rok le sokoliya da. Leng thaka. Fan, fan, fan. Hai ni khe lai sono ngan le. Hello guys, welcome to my new vlog. Ano vlog lam sogo. Lam sogo. Ya. Eko nong bai ang mani twi mani. Tam mani abo? Khwna birthday ni bagwi mani twi man kisa. Eko. Ang bisi ya sabon kisa tok simo. Age twi jana ro. Oh, biscuit rok tong ta. Baby rok. Ko nogo phainai sokpai bo mane, rik rok change khainai ke tei sa biryani chai tongo, mane tubu manta aro sana muchungmani hwnkhe chai manliya hwnkhe ba mai khuimani. Ko o jaga hwnkhe chosri rohorliya ta borok, chosia mane sosta. Ang bwsa chai miya koni thachung mungni koko. Hwnkhe next part o hwnkhe nangno chwng manwi tam tam tubui khe pura mane full video khai phunuknai. Hwnkhe tini tiya chwngno like, comment, share, subscribe khai ridi. Hwnkhe tata, good night, bye. Ang bwsa kobor chai jaga. Bwsai mama no nahale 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 bwsa wngya.